Bunochi, bunochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Nos trece bo otro partido pa loke ta trata Kaya di 6. Awor cu nos ta drenta den e buelta di 4. Rond 4 pa loke ta Kaya 6. Caminda e nos ta cuminsa papia over di practicamente e rond decisivo. Caminda bo tin cu cue bo puntonan pa wak cu bo ta drenta den Kaya 4. Awe ta toca turno na ekipo di Vespo enfrentando ekipo di Independiente. Vespo ta cu 0 punto den e campeonato. Independiente tin 2 empate, di manera tin 2 punto y e chance ta ey cu awe nochi e dos ekiponan aki un di nan tin cu cuminsa na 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 hala kita for di den e bomi e parti ey. Por ehempel Independiente falta dos wega mas ke me e por acumula 8 punto cu ta suficiente tambe pa e clasifica pa Kaya 4 si e gana e dos weganan aki. Nan falta Vespo y tambe Atletico Flamingo. Y bo tin Vespo tambe si e ke drenta den kaya 4 e tin ku kuminsá gana awenochi pasobra ganando awenochi e ta kuye 3 punto e ta keda ku un wega mas pa hunga ku ta kontra Uruguay y 6 punto por yud'é yega den den òf e ta klasifiká pa kaya 4 bo por bisa depende kiko pasa. E chèns ta ei pa e klasifiká pa kaya kaya kuater tambe. Mirando ku Uruguay tin den momentonan aki un punto. Esei ta e situashon pa e loke ta trata e dos ekiponan aki segun riba e tabla di posishon. Na di kuater lugá bo tin ekipo di Independiente ta posishoná su mes na kaya na posishon number kuater i ekipo di Vespo ta den bòm ku sero punto. E alineashon pa awenochi ta konsistí pa Independiente, Independiente ta sali ku Zatalaya den gol, nan ta bai defendé ku Luis Tigasi, Christian Muge, Mosquero, nan tin Alberto Inga i tambe Clever Sango Balin. Den e parti defensivo, e parti di mediocampo ta Isaac Zambrano, Dixon Molina, Victor Castro i Luis Andy i nan ta ataká awe ku Michel Inga i tambe Joan Palacio. Esei ta un sena ku a kuminsá pa ekipo di Independiente. Pa Vespo awe nan tin James Mitchell den gol. Nan ta defendé ku Itesian Coffee, Daimere Casper, nan tin Leonard Yanga ku Rolly Piart. Den parti defensivo nan tin den medio campo nan tin Raymin Yanga, nan tin e hungador Frans ku ta Jandino Frans. Tambe nan tin Martijn, ku ta Dion Martijn, i tambe Clara, ku ta Jurnik Clara, i nan ta ataká awe ku Jurven Clara i tambe e hungador ku ta Yanga ku ta mihó konosí komo Kabuya. Awe. Den liña ofensivo. Tur kos ta kla pa nos bai e promé 45 minuut. Aki pitazo i bala kuminsá lora aki den Stadion Antonio Trinidad. Ami ta Renny Winklaar ku ta trese narashon pa bo ku ta sona te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru. Tur su plataformanan, YouTube, Facebook, Kanal 74 di Telbo i tambe Saifi Kanal 6. Bo por mira e wega i atraves di 94.7 FM stereo bo por skucha e narashon ku ta sona te den bo kurason. E partido a kaba di kuminsá, nos ta mirando Isaac Zambrano den un plan di atake riba e banda robes, e ta pèrdè bala ku e hungador ku ta Piart ku ta dal e bala duru dilanti i e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Vespo. E bala ta bek den tereno rechasá pa Independiente. E ta kai serka e hungador Koffie òf mihó bisa Piart. Otro sake di banda na fabor di Independiente. Ora ku Zambrano luchando pa gana e bala for di Piar. E ta perde bala. Arbitro ta indiká otro sake di banda na fabor di Independiente. Un minuut mas diesinku minuut nos ta hungando. Bala ta bounce. E ta kai serka Johan Palacio. Arbitro ta pita ora ku Casper ta tene Palacio ta bira e prome tiro liber di e partido. E prome tiro liber di partido y e grito di Vespo di den grandi tambe ta sona den tribune aki pa indica cu den grandi a yega den stadion y el a dal e grito di Vespo. Tiro liber tras e bala ta Isaac Zambrano. Un barera forma di dos homber. Dos homber formá pa Vespo, wardando pitazo di arbitro principal awe, ku ta Milan. Isaac ta cruza den area, Palacio bai laira, tin un pushamento di Palacio, tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. E partido ta empatá na sero, el a kaba di kuminsá, nos ta hungando dos minüt. Etisian Koffie entregando e bala na Yanga. Esaki ta Remien Yanga. E ta entreg'é bèk na Etisian Koffie. E piper ta slep un rato, pero ta lanta bon pa rechasá e bala ku ta kai serka Kabuya ku ta kambia riba e banda drechi buskando Clara. Buskando Jerver Clara, pero e bala ta sali na banda na fabor di Independiente, ta bek den tereno cerca e capitan di Independiente cu ta Mosquero, Cristian Mosquero pa Leto Alberto buscando Michel, su ruman Inga, ta entreguele na Tigasi cu ta perde bala. Ora cu E ta kai tòg den parti defensa ora ku Aleto ta entreg'é na Cristian. Dominá ku pechu pa Piar ku no ta tene bala den tereno. Sake di banda pa Independiente. E bala ta bèk den tereno rápidamente den parti defensivo di ekipo di Vespo. Bringando e bala Isaac Zambrano i tin un pushamentu árbitro ta pita tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. Casper pa su portero ku ta James Michel. James ta dale duro riba e banda robes, muchu largo e pase ta sali na banda na fabor di Vespo. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Kaminda bo ta haña narashon, bo ta skuch'é ta meskos ku bo ta mir'é, bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é. Di e parti defensivo Alberto Inga, nan ta yam'é Leto. Na banda pa Tigasi, Luis Tigasi ta dale dilanti duro buscando Johan Palacio cu ta laga e bala pasa pasobra e sta para den offside e ke men mester haci mucho tras di dje pasobra e mesora bandera ta bay laira. E bala mas dilanti, Vespo ta bay den un plan di atake ora cu e arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Vespo. Ora cu pam arbitonan ta tumba Jandino, tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. Di e teritorio defendé pa Independiente. Nos hungando kuater minuut i mei di enkuentro. Tras e bala Daimerick Casper. Un barera di dos homber formá pa Independiente wardando pitaso di Milan. Milan ta kla. E ta bai fluit. E pitazo ta bin. Casper ta bini. Un tiru na e man dje portero Zatalaya. Byron Zatalaya. Tin e bala den su poder. 5 minuut exacto nos tungando. E bala ta di wordo di per den territorio di equipo di Vespo. Ta bounce lora, lora, lora sali ne banda. Birando un saque di banda pe equipo di Independiente ora cu Daimere Casper a kope bala. Saque di banda pa Independiente awor riba e banda cu ta dilanti e tribuna principal aki den Stadion Antonio Trinidad. Dixon Molina ta haci su mes e ta haci esaki, e ta saquele den area grandi, bala ta bounce cay cerca Pampo cu ta remente mande den laira. E ta buscando Kabuya, Kabuya ta domina bon, e ta keda ke bala, e tin kele cortico kinan pa Remien Yanga cu ta bay bek riba e banda drechi buscando e hungador Jervel Clara cu ta perde bala, e ta yega cerca Independiente, Inga mas patras e ta haña Leto, su ruman homber, mas da banda pa Luis Tigasi riba e banda drechi, Luis ta avansa, e ta entreg'ele bek akinan na Michel Inga. Inga ta drechando, buscando den la Palacio, pero e no ta logra. E bala ta resulta den defensa dje ekipo di Independiente. Zatalaya ta remente, mandele dilanti. Ka domina cu pecho pa e hungador Inga. Ta lag'e pa Luis Tigasi, bek pa Inga. Inga den buraco, buscando kinan e hungador di cu ta di Independiente cu ta perde bala cu Pampu. Pampu ta buscando su ruman pero e rechazo ta bini di parti di e defensa di Independiente. Esey ta e hungador Claver ta rechasa e bala cu ta resulta cerca e portero Michel cu tambe ta mande bek dilanti. Claver ta domina cu pecho ta lope mande den laira. E ta bay cay cerca Zambrano ta buta e bala bou atacando e ekipo di Independiente pero perdiendo e bala kinan cu Pampu. Pampu Ta buscando Yanga, Yanga ta gana e bala bon riba e banda robes atacando equipo di Vespo riba e banda robes e parti izquierda Yanga ta sigui bay Yanga ta sigui Yanga Yanga ta Yanga e ta cruza e ta cruza e bala den area domina pa Klever cu ta remente saca en afo dominando den circulo central ta Johan Palacio e ta pone riba su pia Robes e ta purba na bai laga Casper. E bala hinká den buraku pa Dixon Molina, pero Piar ta yega na tempu. Dixon, Dixon ta buskando e bala, pero Piar ta rechas'é duru dilanti. E bala ta bounce kai serka Mosquera, ku ta Christian Mosquera. E kapitan di Independiente ta trese trankilidat. E ta hañando Michel Inga. Inga ta kambia riba e banda drechi. Einan bo ta haña Luis Tigasi. Tigasi ta kana cruza drenta territorio di Vespo. E tin sa cara wak, entregando e bala kinan na e hungador cu ta Andy. Andy ta kita un. Andy ke bala ta entrega back na Luis Tigasi. Tigasi cara ta buscando un hungador e ta ya Palacio cu no por domina. Awor ta Piar ta sali ke bala pa Vespo. E ta buscando Clara cu no por domina. E bala ta cay cerca Isaac Zambrano cu ta cruza mesora den area. Rechazo di Casper. Tiro di skina, esaki ta e prome tiro di skina pa ekipo di Independiente Boneiru. Nan di nos tin ku buta e Boneiru su tras pa nan sa ku ta Independiente di Boneiru paso den Zuid Amerika, Sur Amerika tin hopi independiente. Un saludo pa Rey Finis tambe que hace su entrada den nos caseta di transmisión aki. Y ese rato nan e ta bin ke comentario nan e parti di analiza e wega con e ta sinta cerca do tur e dos equipo nan. Actualmente nos tin cu bisa bo ta equipo di Independiente cu ta tin e mas tanto di e bal control E bala den nan poder. Dixon Molina ta kla pa cruza. E cruza ta bini. Tiro di Zambrano! Ta reborta den defensa keda cerca e portero cu ta peli na banda na favor di Vespo. Bek den ten tereno Pampu ta domina. Pampu ta bira. E ta buscando e otro hungador cu ta Martijn. Martijn ta perde bala cu Dixon. Isaac ta domina. Atacando Independiente. Rechazo ta bin di Yanga. E bala ta cay cerca Tigasi. Tigasi ta wanta un rato. E ta un gele patras. E ta haña Andy. Andy ta tira den man di Michel. E Tizian Coffee ta ricibi e bala e ta entreg'el na su portero mesora pa Jantino pa i Tizian Coffee back pa Jantino. Jantino ta truak unda e pon un hungador pe pasa e ta entre e ta entreg'e back na Coffee pero Tigasi ta kita e bala. E bala ta sali na banda arbitro ta pita ti sake di banda na fabor di Independiente. Sero pa Independiente, sero pa Vespo. E minuutnan ta dies riba oloshi. Ora ku e bala ta domina pa Inga e ta entreg'e na Tigasi. Luis Tigasi, Sandro Karawak, e ta trese trankilidat, e ta bai krusa, e ta krusa, e krusa e ta bini kita di kabes bon pa e hungador ku ta. Piar, Piar de bala ta kai serka Isaac Zambrano. Zambrano ta drenta, Zambrano ta filtra e bala bunita den buraku pa Andy, Andy ta tira den man dje portero. E ta tin ku krusa e bala, e no a opta pa krus'é. Awor ta Vespo ta bai den atake ku Martijn. Martijn su pase ta largu, kita di kabes pa Leto. E ta kai serka Clara. Clara ta pèrdè e bala ku Mosquero. Mosquera, Mosquera, Cristian Mosquera, e kapitan di Independiente ta buskando un kompañer tañando Zambrano ku ta sali for di offside. E kas, e kas ta bon traha. E bala ta serka Yanga. Yanga ta entrega e bala na Martijn. Martijn pa Casper. Casper pa Jandino. Pa Yanga. Esaki ta Leonard Yanga. E ta entreg'el na Itisian Coffee. Buscando Pampu. Pampu ta domina den buraku pa Kabuya. E domina bon pa Leto. Leto ta bira e ta entreg'el na su ruman Inga. Inga pa Inga pa Mosquero. Mosquera ta dale largo dilanti poniendo Zambrano na careda. E biaki senta offside. E ta domina riba e banda robes. E tin E hungador Piar riba dje ta drenta, e ta kita e bala, e ta bira sake di banda na fabor pa ekipo di Independiente. Independiente ta saka e bala den parti medio kampo, Inga ta domina, e ta entreg'el na Andy, Andy ku tiru lastra den man dje portero. Poki dou ku Andy. I a ta rei ke prome 12 minuutnan di wega. Bon, ku bo mira bon e e wega awor aki ta hopi balanseá. Bo mira Vespo ta ataká, Independiente ta ataká, pero esun ka yega na un kòrner ta ta Independiente i Vespo e ta trahando bon, pero Independiente tambe no ta bendendo su kueru barato manera abo ta bisa Rene. Tambe ta buta hopi preshon pasobra tur dos mester di un viktoria. Akinan un empate tur dos ta fo. Di kaya kuater. E bala ta acerca e hungador Casper. Casper ta entreg'el na Piar. Riba e banda drechi, un poco mas dilanti pa e hungador Yanga. Ka bai move un poco mas riba e banda drechi awor. Sake di banda pa ekipo di Vespo. Sero pa Vespo. Sero pa Independiente. Manera bo ta bisa hoy si nan empatá bo bisa nan ta for no direktamente pasobra tin un di kuater ekipo tin ku klasifiká Sí, anto ta bai sí. entre e tresnan ku ta mas abou Esei ta, esei i ta, nan tur ta keda ku esei falta ta un wega. Uruguay, eh, de, ta p'esei si keda empatá, Sí. bo tin Uruguay ku Ku un fal- punto, un punto pero Uruguay falta dos mes. wega. Anto nan tin, nan tin trese ora ku nan gana nan por bai seis. Uruguay awor e tin unu, e gana e por bai shete. Se gana su dos Sí, wega. ke gana su dos weganan e bai shete. Sí. Anto ki ta pasa e ora ei? Bo tin ku wak Vitesse tambe tin shete, Sí. pero Independiente su doel saldo ta negatief grandi. Plus, Ah, di Vespo. plus eh, como se bisa, di, di, di Uruguay. Uruguay i Anto einan bo ta wak ki ta pasa ku Uruguay gana un wega empatá un, gana su dos weganan e ta den. Bo komprende? Dus eh, ta p'esei mi ta bisa nan ya, Nan ta bo bisa nan ta keda fo, pero no nada. Atacando equipo di Independiente, bo tin tene cuenta cu Uruguay tin cu enfrenta Vespo. Si, Uruguay tin cu enfrenta Vespo, si. Si. Ta p'esei, si e keda un empate Vespo no por, no, Vespo no por yega nunca mas. E bala ta cerca e hungador Inga. Inga ta perde bala, Yanga ta bai di atake pa Vespo, Yanga, Yanga tin ku laga e bala bai, no, e ta perdiele ku Mosquero, bek pa Inga, Inga ta haña Tigasi, riba e banda drechi, Tigasi ta bai buskando e hungador Andy, bala ta dal duru pa su pia i sali na banda, birando sake di banda pa Vespo, nos tin diesinku minüt riba oloshi, rechaso di e hungador Jandino Frans, rechaso di Leto, sake di banda pa Vespo. Vespo aña un hungadó awe ku ta butando bon preshon ku ta e hungadó Yanga, e yu di Rilov. E ta butando ke men di el a trese un bida den nan i mi ta kere nan tin un kiper tambe aki i mi ta sinti falta di Rashid. Dixon Molina ta rechasá e bala ta kai serka Martijn. Martijn ta buska Yanga. E bala ta dal den pie Yanga riega serka e portero Zatalaya. Zatalaya ta bai per. E ta per e bala duru haltu den tereno di Vespo. Rechasá akinan pa Yanga. E ta kai serka Andy. Andy ta bai kambi'é pa Zambrano. Su pase ta muchu habrí. E ta yega te serka e portero ku ta. James Michel ku ta entrega e bala na Yanga den su banda y Tician Coffee ta domina back pa Yanga. Yanga ta rechasa dilanti domina pa Inga. Independiente buscando un compañero awor. Joan Palacio ta ricibi den punta y lanza con tiro! Michel no pasó nada. Van a pasar de bata drumi. No pasó nada. E awor Vespa ta sali back ku Martijn. Dion Martijn ta dale largo dilanti pa Yanga. Corriendo Yanga. Mucho largo e pase ta sali na banda. Un tiro ferfelo. Ke pia robes di Joan Palacio. Seguro ta un tiro hopi bon bon strak y si e cosa a bay den gol e keeper por a yega pasobra e keeper bay ma pero e no por a yega ke men di caminda cu e bala a pasa ey. Atacando Vespo. Ku Doyon, Dion pa Jandino Frans ta ka bunita saliendo for di Andy. E ta entreg'el na Itisian Coffee. Itisian lastra bou den area. Portero ta bringa pa tene bala den tereno. Manera kos ku henter e defensa para ora nan realisa e pase ta bini. E jugador Einan bo ta mira ku e hungadó di Westernan mester kore riba tiru, Renny. Korekto. Ku nan a kore ta tin chèns ku nan por pikié promé ke e kiper ku e bala. Korekto. Saka di banda pa Vespo. Bala ta bèk den tereno serka Yanga, Rimien Yanga. Su toke patras pa Piar. Piar bèk pa Yanga. Yanga, esaki ta e yu hòmber di Rilòf. Ta purba na bai laga Zambrano, pero bandera bai laira. Arbitro ta pita ku ta tin un pushamentu di Zambrano ku a bira tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Aki den Stadion Antonio Trinidad e partido ta empatá, nos ta hungando 18 minuut di wega. E wega aki Renny ta un wega sumamente importante pa tur dos e ekiponan. Ke men di un ku gana la no bisa te ainda ku ne gana nan por tene Independiente y aya banda Uruguay perde bo ta haña ku Vespo tin chance e Sí, ora ku su ta sei ku ne esei. gana su dos weganan. Ta juist esei mi ta bai bisa bo. Bo a wak awor den e banda di si Uruguay gana. Si, si Uruguay gana. Si, si Uruguay gana. Bo tin wak den e banda si Uruguay perde Perde tambe. tambe. Ma pero Uruguay awor ei si e e e perde un de weganan e ta bai e tin e tin unu e ta bai la esei la gana unu e ta bai kuater Sí. ò e perde tur dos e ta afó. Bo ta haña Vespo ta pasa e ora ei ku Vitesse tin tene kuenta e ora ei pasobra ku ki yama ku Un bala ku ta dal den palo, Ei. una chance. Defensa ta bini e ta bounce kai serka Piar. E ta perde bala ku Zambrano, pero Zambrano ta dal e bala mucho duro, e ta bira saki di banda pa Vespo. Sí. Sí, bin bek e ora ei bo ta haña Flamingo tambe tin seis, ke men di Flamingo tambe tin ku wak pa e e bula yega ocho, e nuebe, einana e por bisa e ta klasifiká sigur sigur. Pa Flamingo keda afó, e chèns ta ei. Sí, Pero sí. Uruguay tin ku gana su dos Juist, weganan. juist, sí. I Independiente tin ku gana su dos Dos weganan. weganan. Pa Sí. bo bisa Sí. ku ato Flamingo tin ku pèrdè Pèrdè su i dos weganan. Vitesse tin ku pèrdè. Bo haña nan Ja. dos ta pasa bai e ora ei. De- Bon, de- ei na- No, ei pero na wak, bo ta tin wak sinta. den e kaso aki, bo wak Flamingo tin ku enfrentá Real Aha. i e tin ku enfrentá Uruguay. Uruguay. Awor si Uruguay gané. Si Uruguay gané. Real gané. Anto E ta out. Anto Uruguay tin ku gana su dos weganan. Juist. Anto e ora ei bo tin ku wak kiko ta pasa entre e wega aki pasobra paso si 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 Uruguay yega shete bo tin Real, bo tin Vitesse, Si. i bo tin Uruguay Bo tin i bo tin Flamingo mes tambe. Flamingo mes. Tambe. Sa. Ke men di Flamingo su chance pa kai afó ta hopi chikitu. Si, no, no. I no imposibel. Si. Pero tin ku pèrdè su dos weganan. Tien ta rabia ku mi, bisa, wanneer bo bisa chance ta chikitu Si. ku ne por keda afó. Wa. Tei si. E ta, e ta ku kans. Independiente tin ku gana su dos weganan, Uruguay tin ku gana su dos weganan, Flamingo tin ku pèrdè su dos weganan pa e keda afó. Se keda afó. Si. Asina e ta. Así, sigur, sigur. E pa bala ta cerca Zambrano, e ta entreg'el na Leto, Leto mesora pa Inga, di Inga pa Inga, hisando cara wak, e ta buscando Tigasi, no, e ta opta bai bek patras den e liña defensivo cu su ruman cu ta Leto, Leto ta hañando Mosquera, Mosquera su pase largo pa Johan Palacio ta yega te cerca e portero cu ta domina, James ta domina. James, e portero di Vespo, ta entreg'ele na Leonard Yanga. E Leonard mas dilanti, e ta kai serka Pampu. Clara ta dominá, Clara, Clara ta wanta, Clara ta dal e bala largu buskando otro un Clara. E bala ta bons, koriendo i nan ta Kleber. Yegando Remien Yanga pa tene bala den tereno, Kleber bringando e bala, bandera ta bai laira indiká ku e bala sali na e liña final e ta bira sake di gol na fabor di Independiente. Partido ta empatá, nos ta hungando kasi kasi 22 minüt, dos patu den riu nos ta hungando aki den Stadion Antonio Trinidad. Sake di gol, e kapitan ku ta Cristian Mosquera di Independiente Boneiru ku su pia drecha ta dal e bala liña largu dilanti buskando Zambrano dominá ku pechu pa piar i Zambrano ta laga e bala sali na banda na su fabor. Mesora ta sakel e bunita pa Joan Palacio den área grandi e tin dos hungador riba dje e ta tira! I e bala ta sali na e liña final e bira sake di gol na fabor su ekipo di Vespo. Ora ku Itician Koffie ta sali riba e banda robes. E tin Jandino den su banda. Jandino ta dominá den parti medio kampo. E ta lastr'é, ta dal e dilanti. Leto ta kabesá. Dominá pa Pampu. Pampu den atake awor pa Vespo. E tin ku laga e bala bai. E no ta laga e bai, e tin kele bunita den buraku pero Kleiber ta ei na tempu bringando i nan ku Yanga ku no por dominá e bala ta resultá serka Martijn. Martijn ta dominá pa Vespo, e ta buskando Yanga un bia mas. Nan ta tub'é, pero nan ta pèrdè bal, árbitro no ta bisa nada. Tur e ritmo ta pa Independiente ke krusa dilanti buskando Joan Palacio. Niun hende ta drenta parti patras, Yanga a buska, el a mira Joan Palacio bai su banda, el a opta pa, no, laga e bal a bai patras i nan dilanti no. I si e hungador Andy a kompañá Joan Palacio, E ko por a bira un ko, pero e no a bira nada. Sake di banda pa ekipo di Vespo. Sake di banda. E bala ta bek den tereno. Dominá pa Yanga. Hopi Yanga den wega wen. Tin Kabuya Yanga, Remien Yanga, nos ta mira. E Leonard yanga tambe nos ta mira Juan yanga mas den. Un tal nan ta hopi wea. Sí, sí. Rechazo di Dixon. Er bala rechazá dilanti corriendo. Yanga ta pone bala pa su portero James. Mesora ta entreg'el na Itisien. Koffie riba e banda robes. Vespo saliendo awor. Den atake riba e banda robes. Dilanti pa Kabuya. Kabuya, e pase ta muchu largu pa Kabuya. Awor un bia mas Independiente. Victor Castro pa Inga. Mas patras pa Mosquero. Mosquero ta busca e pase largo. E futbol aki mi conoce masha di Independiente. Un team cu ta pone bala abou toke pero mirando cu ta Zambrano ta riba liña nan ta busca Zambrano cada rato ke pase largo nan rei. Atacando Vespo. E bala ta cerca Jandino. Jandino e ta entreg'el na Itisian Coffee. Coffee ta avansa. Dilanti e taña Pampu. Pampu ta lora bon sali for di Luis Tigasi. E tin ku laga e bala bai. E ta entreg'é na su ruman Clara. Clara ta di takoncito pa Remien Yanga. Clara ta bolbe dominá. E tin Inga riba dje. E ta tumba Inga. Arbitro ta pita tiro liber pa Independiente di Boneiru. A te pase largo atrobe. Buskando Zambrano e bala ta bon sali na banda. Kon largu nan por wanta e pase largu ei riba Zambrano? Mi no ta kere muchu. E kos ku ta ora ku bo ripará, wak, ora bo ripará ku Zambrano ta time un bala, si e sa ke no ta yeg'é, e no ta gasta su tempu riba dje. Bon, pero bo ta kere por hasié henter e wega? Bon, nos tin bai wak kiko ta bai pasa. E por bai mas. Bon sa, por ta bo por haña un hopi e bon. toke chikitu. P'esei mi ta bisa bo, bo ta wak e no ta ranka bai na kareda, E ta wak kiko e bala, si e ta mira ke bala entra pa yeg'é, e no ta kansa su kurpa tras e bala. Kisas bo ta drumi warda esun ku ta nèt e oportuno pa e habri su spit pa e bai. Pa e bai, ya. Anto e ta bira peligroso. Bon, ok. Laga nos mir'é den e ángulo ei. Aki rato nos ta wak kiko ta pasa. Nos ta wak kuantu e por want'é. Kuantu e por want'é, korekto. Tiro liber pa Independiente, partido ta empatá na sero, 26 minuut nos tongando, 26 minuut, ata e pase largu buskando Zambrano, e kabesaso ta di Casper, Casper ta kope e bala, e bala ta lora, ta lora, ta lora, ta lora, ta sali na banda na fabor di Independiente. Bala bek den tereno, dominá pa Piar. E ta luchando ku Joan Palacio. Árbitro ta pita, tiro liber pa Piar. Vespo ku un tiro liber den nan mes teritorio dilanti di e tribuna prinsipal. Sero pa Vespo, sero pa Independiente. Tur dos primiendo, tur dos ta hungando, tur dos ta buska e pase largo manera bo ta bisa, tur dos ta moviendo pa buska e gol. Entonces esei ta hasi e partido aki great, keremi. Jandino kòrtiku pa Yanga, Yanga mas dilanti e taña Pampu, Pampu y Tiesian Coffee ta bay, e ta entrega e bala pon di buraco pa Clara. Clara na careda, esaki ta Pampu. Pampu ta domina, e tin cu cruza, e ta lastra den area, tiro di su ruman Clara ta na banda. Bon atake, bon atake. Liña, cross, yega y tiro. Ke men di awor ora bo tira asina ey Randy bo tin tur chens di herstel for di den atake bin defende. Pero ku bo perde bala e ta bira hopi ferfelu kuné kontratake. Independiente saliendo de parti defensivo riba e banda drechi ku Tigasi. Mas patras pa Alberto Inga. Mister Leto tañando Mosquera. Mosquera. E defensa principal, capitan di Independiente ta entreg'é na Kleber. Kleber ta dale dilanti, buscando Isaac Zambrano, yegando promé ta Daimere Casper, hincando pia kinan Johan Palacio, ta traha, ta gana e bala bon, e ta entreg'é na Dixon, Dixon ta pone bala awor pa Isaac, Isaac ta lope dilanti pa e hungador ku ta tira, Johan Palacio ta tira alto, largo i leu. E combinacion ta, bo a mira ki bo bisa bo si, bo a Sí, sí, ripar'é, sí, no? sí, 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 nan, nan ta combiná bon e momento ki nan koe nan toke kòrtiku, anto Sí. te esei ta esun ku mi gusta tambe di nan, pasobra e toke kòrtiku ei no bon por par'é fásil no. Sí, wak, wak, bo sa kiko rei, e loke ku mi ke mi ta bisa bo wei, e pase largu ku nan ta buska Zambrano, Zambrano su téknika tin Zambrano su téknika di futbòl ta hopi altu. Sigur, sigur. E mucha hòmber ki ta dominá un bala pa bo fásil, anto riba e pase largu e ke dominé, bo te kohe plat i bounan, anto Johan Palacio den su banda i nan, nan ta nan nan ta kombiná hopi bon ku otro. I nan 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 ke men di nan ta nan tin un efèkt grandi e momento ei. Korekto. Den medio campo, Inga, ke bala, ta purba sali for di Kabuya, Kabuya ta kita bala vegea, te ritmo ta pa Vespo. Remien Yanga, kortiku pa Jandino, mas patras pa Pampu. Pampu ta purba sali for di hungador ku ta Andy. Andy ta gana e bala, Pampu ta gana e bala. E ta entreg'el na Casper, kortiku dilanti pa Martijn. Martijn den medio campo ku tiro di distansha! Micho! Micho! No! No! No pasó nada! Saque di gol! Bon tiro! Bon tiro di jugador esaki ta yu di Prem Martijn, no? Sa, sa. Yu di Prem Martijn, Bon no? tiro! Saque di gol pa equipo di Independiente. Bala saca riba banda derechi. Andy ta purba na domina. Andy, otro jugador peligroso. Ora cu Tizian Coffee ta hincapia saque bala na banda. Saque di banda pa Independiente. Pase. E saque di acá. Mata con pecho. Ora cu Victor Castro ta gana e bala. Rechazo ta bin di Yanga. Rechazo di Martijn. Buscando Remian Yanga poniendo e bala bonito Paul. Eta lo, eta lo, dale duro dilanti buscando Pampu de área grande. Pampu. Pampu e bala ta bon, se tin Tigasi riba dje, Tigasi ta mishi ku e bala, arbitro ta pita pinalti. Pero segun mi Tigasi a mishi ku e bala prome ku e tackle a bin. Segun mi, cameranan, bo sa wak e kosi pa mi. Segun mi Tigasi a mishi ku e bala prome ku el a tackle e hungador klar. Normalmente ora ku bo kaba ku e bal ei bo por hala bo pia nunka. Ja, korekto. Ke men di e koe ta natuurlijke wet, lei natural. Bo ta komprendé? Ke men di despues ku la kos el a mishi ku e bal a bai bo ta haña ku di mes nan nan ta dal den otro. Korekto. El a un e bal a mishi net riba su punti di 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 voetbalschoen. Sí. Ora tiki tiki bai nan, anto su pia dor ke ta den slice, el a touch ke hungador Clara. Esei ta i el a kai. Bo por bisa pa ami, hopi hende ta rabia ku mi, pero e ta un fake i e ref a kai aden. I ya, mi ta mira ku e hungadornan di Independiente nan ta bon mentalmente prepará pasobra normalmente Normalmente un kos asina aki nan ta rabia, nan ta kuminsá zundra, nan ta nan ta kuminsá. reklamá pero nan a keda ok, el a pasa, el a pasa. Asina ta, Sí, asina mester ta sí. tambe, ya, e Pero, refri. pero awor, awor e kos ta, si bo, si bo bisa el a pasa bai rabia, anto bo mes no hinka yun gol, bo, Yes. ke men di, no tin, no tin nada, bo no tin nada di keha einan, pasobra bo empatá e wega aki, bo empat'é, ya, Nan ta foin. e ta, e no ta, bo no tin forsa. Yeah. Dus e ora ei bo ta haña ku ya, tuma bo penalti numa, wak ku bo por bin, bin bèk. Korekto. Tras e bala ta un dje Claranan. Esaki ta Jervin Clara, Jervin Clara. Clara ta cla, Clara ta clara, e ta tira, e ta tira, e bala, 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 e bala ta den gol. Vespo! Esaki ta Clara ta tira e bala, un final di bon cobra, e portero bai su tras. Un di e Claranan a clarele den gol. Uno pa Vespo. Zero. Independiente nos ta hungando 32 minuut. Nan tin 32 minuut e bala e gol a cai. E bala ta cerca Luis Tigasi. Mas patras pa Leto. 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 Pa Tigasi riba e banda drechi. Tigasi ta cana. Su pase bon hinca den buraco pa Andy pero Itisian Coffee ta yega na tiempo. Pero e hungador ta gana e bala. Andy ta perde bala cu Clara. Ta bira tiro di esquina pa Independiente. Tiro di esquina pa Independiente cu ta perdi awor aki un pa nada despues di ta e ekipo cu tabata poniendo mas atake riba Vespa. Si, sigur sigur. Nos ta hungando minuutnan di edat dje homber, 33 minuut. E cruze ta bini, cae tiro. Arbitro ta pita pushamento. Pushamento den area grandi, tiro liber na favor di Vespo dilanti 1-0. Mi intende den grandi grite gol yo. Of ta paso tambe grite tu. Mi kier sa bo grite un tiki mas duro ku grandi si. Tiro liber pa ekipo di Vespo dilanti 1-0. Portero ta pere scope bala dilanti domina pa Yanga. E ta kai cerca Inga. Inga ta sali foi dos hungador nan ta tumbele karchi tin ku kai kinan. Pero arbitro no ta sake karchi. Yanga a scapa e hugada ei. Tiro liber pa Independiente. Suaku Independiente ta bai busca e gol di empate. Independiente ta un ekipo ku no ta entregá si, bo sa no Ri? Sigur sigur nan no ta entregá, pero nos tin ku. E bala kita pa Isaac ta lòp drenta área, Isaac den área, Isaac ta bringa ku portero ta sali bon e tin e bala. No a bisa pe hungador Isaac Zambrano di ta ferfelu. E bala ultimo toke bai lag'é un tiki. Sigur sigur. Bo ta bo ta eigenlijk segun mi e mester a tira mas trempan. Independiente den plan di atake ketu bai buscando Tigasi riba e linea drechi e ta lope den aire cabeza pa Casper e ta cai cerca e hungador Castro rechasa akinan pa Martijn Yanga ke bala cambiando pa Pampu riba e banda robes Vespo den plan di atake bala buta pa Yanga no rechaso di Kleber Dixon Molina ta perde bala ku Martijn Martijn ta habri bai riba e banda drecha ta lag'ele pa Yanga Remien Yanga ta gana biriba su pie robes e ta tira den man dje portero Zatalaya. Awor bo ta mira Independiente ta den atake, Vespo mester baha bin defende. Nan a keda ku kasi kuater homber di ke men di na na middenlijn, anto einanan einanan bo ta mira ku bon e bala wòrdu rechasá ku nan a haña chèns ku Independiente no por a sigui ataká. 36 minuut di wega e rechaso ta bini den sirkulo sentral dominá pa Clara no. Mosquera ta rechasá. Kabesá pa Jandino. Kabesá pa Dixon Molina. Hutando abou pa e hungadó Martijn. Martijn ta filtr'é bon. Kombiná bon ku Yanga. Yanga ta purt'é dilanti. Ta dal Kleber ku e bala. E ta kai serka Mosquera ku ta rement'é mand'é dilanti buskando Johan Palacio. Palacio kabesá di Casper. Awor ta Isaac Zambrano ta kòp. Casper ta rechasá. Dominá pa Inga. Michel Inga ta abri bala na banda drecha. Arbitro ta pita hungadó na suela. Dion Martijn ta na suela. Esaki ta un hugada di fair play ke men di refi ta fluit para e wega kaminda ku tin un hungadó na suela djis ki bo ta haña ku nan mester bin ku un handbal. E wega ta bon, e wega ta riba un nivel bon, tur dos ta bringando, tur dos ke gana awe y ya Vespa ta haña e penalti, e ta bai ariba y awor aki bo ta mira cu Independiente a lanta un tiki fe soño nan a hisa speed, pero ban mira cuan con largo Independiente por want'e pasobra Independiente bo mira nan den nan laatste weganan nan conditie no ta ya. E no e no ta shen. Bo a komprendé? Anto einanan bo ta wak ku Vespa su kondisi ta shen, anto e ora ei mi ta kere ku Vespa su chèns ta mas grandi. Korekto. E wega ta sigui. Michel Inga den e parti mediocampo ta opta pa bai den defensa cerca e hungador Cristian Mosquera cu ta bai cu su pase largo buscando Zambrano domina pa Piar, Piar cortico pa Casper cu ta remente sake na banda na favor dje ekipo di Independiente cu ta buscando e gol di empate. Ayera ba disfruta dje wega dje damanan? Mes mes, mes mes. Bo sa Aruba, Aruba y Kòrsou nan tabata bon, pero e mi a ripará ku ora mi a entrevistá nan y nos a ripará ku esunnan di Boneiru nan ta muchu mas tantu huntu ke men di esunnan di Kòrsou. Tantu esun Aruba nan a bisa nos ku Boneiru ta hopi duru. E pase largu dilanti kabesa pa Yanga, Dixon Molina Pasobra e bandera bai laria ta indica cu Joan Palacio tabata den posicion adelanta, pero mi no ta comprende dicon e bandera ta bai laria nan. Bala no a yega caminda Joan Palacio. Ta tin ta tin dos e ora tambe cu ta tin offside como e bisa awe no pa ami no ta offside pero esey mi ta lag'e nos por bai wak e beeldnan anto nos ta wak kico ta kico. Nan ta tumba e hungador Joan Palacio. Tiro liber pa Independiente. Den, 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 den e poseshon ku bo no tin mester di tumba Palacio. Un ko bo tin ku hasi, bo tin ku kòrta, bo tin ku kòrta Palacio for de gol. Bo tin ku drenta entre Palacio, entre bala ku gol. Einan bo tin ku kore e momento, ma e ta kore nèt pafó. Sí. Bo komprendé? Anto e ta tumb'é. Ke men di? E ta fásil pa bo tapa Palacio. Palacio ta un pia links. Sí. Anto ta semper ta bira bai riba e links. Sí, semper. Entonces como bo tin cu sera e links oblig'é bai riba e rechts. Sí, sí. Ora e bai riba e rechts e ta haye obligá ta pasa e bala. Sí. Si e bai riba su links bo tin cu tene cuenta e ta saca un bon tiro. Bon tiro. Sí. Pero e ora abo mester ta entre e bala cu Palacio. Andy Dixon Molina den man dje portero. Bo a comprende? Abo mester sòru cu bo ta entre e bala cu gol. Pasobra ku bo a entra ba den e liña pa e tira, nunka i su bida e bal ta dal den bo promé to. Pero ku bo kore pafó e dje, e ta haña e oportunidat di tira. E bal a rechasá pa e portero, e ta kai serka Itisian Koffie ta dominá riba e banda robes. E tin e hungador Castro riba dje, mas patras pa Jandino, su pase largu dilanti poniendo Pantro, Pampu na karera, Pampu, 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 Pampu na rand di area, e ta ponele pa Remien, Yanga muchu larga e pase pero Remien ta logra tenel den tereno, e ta purba sali frente hungador, e bala ta bira sake di gol na favor di ekipo di Independiente. Pampu tin ku hunga un bala, si, Pampu tin ku hunga e bala bon den pia di Remien Yanga awor. Bo te laga e kore drenta, laga e drenta, no bai pafó. Sí, korekto. Anto e e e e Yanga ta links, awor ku bo bute te afó e mester bai busk'é ku rèks, anto esei ta puntonan ya. Koffie ta dominá bunita. Detalles. E ta ya Clara, Clara tajando Michel Inga, no tin nada, saliendo Leto. Leto ta kap kita un pero e ta perde bala ku Jandino. Jandino, arbitro ta pita, ke a pasa aki? Tenementu, Trek. tenementu. Kere Leto mirando ku te ta parti di e parti defensivo, el a perde bala, el a disidi di ranka. Sí, hungador sí, Jandino. pasobra Esei si ta no West ta bira peligroso. Sí, sí. Tiro liber pa Vespo dilanti 1-0 nos jugando 41 minuut. E bala ta serka Casper den circulo central den su banda e ta haña Piar. Piar mei mei tereno bon pa Martijn. Martijn trahando ku e bala e ta entreg'el e bek na Casper. Daimere Casper bek pa Martijn. Martijn hañando Itisian Koffie riba e banda robes e ta domina. E tin espasio pero e ta opta pa bai krusa. E krusa ta bini habri den man dje portero Zatalaya. Zatalaya ta bai pere duru haltu. Buscando e bala ta Piar. Piar. Rechazo di Dixon Molina. Buscando e hungador Isaac Zambrano. E bala ta cai cerca Piar. Piar ta dale den curpa di e hungador cu ta Dixon Molina. Ta bira saque di banda pa Vespo. Uno pa Vespo. Un penalti. Bon cobra pa Clara. Y na di 23 minuut, no? E tabata tanda. Segun mi si, na di, e ta parse mi na 23 minuut e gol a cai. Bala ta bek den tereno cerca e hungador cu ta Yanga. Yanga ta Yanga. E ta entrega e bala na banda. 32 minuut e gol a cai. Saque di banda pa Independiente. Saque di banda pa Independiente. Uno pa Vespo, zero pa Independiente. Gol penalti di Clara na di 32 minuut. Bala rechasá, e ta bin kai serka Yanga. Yanga den parti defensivo, e ta biele pa Piar. Piar ta riba e banda drecha, ta purba di distancia lastra boy, bala ta dal den Kleber. E ta resulta serka Leto, ku ta entreg'el na Dixon Molina, ku su pia robes, e ta dale buscando Zambrano. Zambrano, hungador, Yanga ta perde bala, Zambrano ta bai den atake. Zambrano ta sigui den atake. Zambrano ta drenta den area. Zambrano no ta tup'é, penalti! No! Saque di gol pa equipo di VSP Vega ta sigui. Remien Yanga ke bala den su poder. Tocando pa tras pa Casper. Casper mei mei pa Jandino. Tocando pa Yanga ku ta remente mande dilanti buscando Clara ki e bala ta bounce kai seka Clara. E ta domina. E tin ke den buraco poniendo Cabuya na careda. Cabuya ta core. Cabuya su fam tambe ta Yanga. Yanga. Yanga ta dale bala den curpa di Leto. Leto ta da ta sali for di Cabuya ku ta gana e bala tok for di dje pa Clara. Clara ta cruza. E ta haña Yanga. Esaki ta remien Yanga no por domina e bala ta bounce sali na e liña na banda e ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di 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 Independiente. Awor nos ta papia no. Wak wak Vespo su dul saldo min 12. Esei ta nifiká ku e mester hinka hopi gol. Awor Correcto. aki e ta min 11. Correcto. Tiro liber pa Independiente 44 minutos. Mira cuánto minuto adicional nan ta bay duna. Den e prome parti aki. E bala buscando Palacio, cabeza pa Casper, domina pa Castro, e bala ta cae cerca Martijn. Martijn ta bay dale, dilanti buscando Clara, na rand di area portero ta sali, Zatalaya tin e bala den su poder. Atalaya ta bai pere. Si Atalaya ta pere, anto bo tin Luis di Gasi riba banda drechi para su so. Pero kinan ka e hungador Andy ta gana e bala. Pero di Gasi no por controla e bala, e ta sali na banda na fabor dje ekipo, dje ekipo, dje ekipo di Vespo dilanti uno zero. Jandino ta lope bala, domina pa Martijn. Martijn ta ka bunita saliendo for di Michel Inge. Ta entrega e bek na Jandino. Jandino ta arma, e ta tira den man di e portero. Satalaya. Uno pa Vespo, zero pa Independiente. Zatalaya ta pere bal un bia mas dilanti. Kinan Andy ta buska modo, e ta kope, pero e ta kai serka e hungador Yanga. Den defensa, Yanga pa su portero, pa su portero. E bal a domina pa Johnny, taconcito Jandino Tonguele, domina pa Martijn. Martijn ta bai den atake, ta sali for di uno, e ta sigui avansa. E ta inke den buraku bon pa Pampo. Den area grandi mas gol ta bini. Ay ay ay! E bala! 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 E bala ta den gol! Vespo! Claro un bia mas! E kombinashon di Clara pa Clara un bia mas. Bon kombinashon kaminda ku nan ta bai liña i bin ke bala nèchi nèchi mei mei e bia aki si bo bute nan bute e Clara bute nèt nèt kaminda ku e hungadó ta drenta i fusilá e portero. Asina e wega mester bai. No duru, e bala no ta duru pasá ni poko poko nèt pa e kana yega na Laga e bala suela mishi na su pia, tremendo. kana drenta gol. Sí. Dos pa Vespo, sero pa Independiente. E bala ta serka Kleber ku ta dale dilanti. E atenshon! Johan Palacio ta pusha hungador. Tiro liber. Sí, Johan ta hisa man ta reclama. Bo no di reclama, bo pusha hungador di Vespo. No ta comprende, no? E kon ahí awor e manera awor ku nan duna un kachi gel, ku nan duna un kachi gel, e ke rabia. El a skapa tambe, pasobra eigenlijk e hugada ta di karchi el. Sí. E hugada ta di karchi el. Anto bo ta reclama tambe. Tambe. Pitazo final di e prome 45 minuut y Vespo ta bay sosega bon dilanti cu dos gol. Uno cu a cay na di 32 minuut tabata Clara, esun ta Jervin Clara cu a score e gol pa medio di un penalti y awor na 45 minuut mesun Clara en combinacion cu Pampo Clara e dos rumannan Pampo ta lastra e bala bon den area chica Sí. y einan Clara su ruman ta drenta djis mishi ke bala einan kla pasobra nada nada mas ta tin wasi nan y e wega bira dos pa nada pa No en ke sea anto ta un problema serio bo tin. Y nos tin Rey ta duna bo Bon, e prome parti. Mane mane nos a mira e prome parti tur dos e ekiponan a buska e atake, tur dos a buska pa bai dilanti y bo ta mira ku tur dos ta hunga ku gana di bai ke tres puntonan y nos a mira den e parti laga nos bisa den mitar di e mitar bo ta haña ku Vespo a krese, Vespo a kuminsá hunga e bala mas miyon, mas duru, mas mas rápido ku mas speed etcetera ku Independiente no por a wanta e e e speed ni e e pasenan ku nan ta tin. Nan a kuminsá ta buska e tackle pero esei no a no a resultá kaminda ku Vespo ta bai dilanti dos pa nada na mitar aworakí. Bon, nos ta bek den Stadion Antonio Trinidad pa trece bo e di dos parti de partido entre Independiente cu Vespo. Vespo dilanti 2-0. Den encuentro, nos ban wak ki ta bay pasa den di dos tempo aki paso ekipo di Independiente tin cu bin bek si nan ke trece e wega aki bek den balansa. Nan tin cu cuminsa score golnan. Vespo tambe lo tin cu sigui score mas gol pa nan seya nan victoria tambe. Mientras e pitazo e bala cuminsa lora bek den riba e yerba artificial. Palacio entregando na Zambrano cu tiro! No lastra cu ta core. E hungador cu ta Andy no a yega e bala. Bala bira saque di gol na favor di ekipo di Vespo. Saliendo riba un speed halto e ekipo di Independiente. Vespo dilanti 2-0 den e parti aki. Nos ta bai purba wak nos por sende Tio Pepe na candela aki. Nos ta bai wak nos por sende Tio Pepe na candela. E bala rechasá, duro dilanti den teritorio di Independiente. Cabeza, e ta bons kai seca Clara. Kita di cabes di parti di Castro. E ta yega cerca di Tician Coffee. E rechasá pa Yanga den defensa. Alacio kitando e bala. Casper e ta bon sali na banda. No, rechaso di Tician Coffee. Cabeza di Inga poniendo e bala abou ta Martijn. Martijn ta pusha e bala dilanti poniendo Pampu na careda. Pampu ta domina riba e banda robes. Pampu ta bay cruza y ta busca Remian Yanga kinan Klever. Remian Yanga portero Remian Yanga di taconcito. Zambrano. Ah, Zatalaya ta gana e bala. Kleber ta reclama Kleber di Independiente aki. Ta laga Yanga pasa fácil riba dje. E bala domina pa Andy. Intisian ta saka e bala na banda, saka di banda pa ekipo di Independiente. Nan ta perdi 2-0. 46 minuut y mei nos ta gano di wega. E ta cerca Casper. Casper ta dale den curpa di Independiente. Palacio den area. Palacio, Palacio ta cruza den man dje portero. Den man dje portero James di Vespo. E ta entrega e bala na Piar cu ta sali riba e banda drechi. El parte derecho e toque me de pa Casper. Casper ta cambié completamente riba e banda robes domina pa Itisian Coffee. Itisian tin espacio pa e cana. E ta wanta un rato tocando cortico cu Yanga. Yanga entregando na Casper. Casper tardando ta dale den Zambrano pero e ta yega cerca Piar. Piar ta dale dilante ta haña Remian Yanga cortico bunita pa Martijn. Martijn ta filtra bala bunita pa Clara coriendo Clara. E ta entrega bala pa atras pa su ruman Clara cu ta tira alto largo y leu. Saque di gol pa ekipo di Independiente ku ta pasando un rato den stijf na man di Vespo. Arbitro ta papia ku e hungador Dixon Molina pa un hugada un poko fuerte. Nos a mira Milan ta mishi ke ke hungadó, pero normalmente e referee ni mag mishi ke hungadó, ni hungadó ni mag mishi ke referee. Mes tin contacto. E bala ta bon cerca den territorio di Vespa, rechazo ta bini buscando Clara, ta poniendo e bala abou. Esaki ta Pampu. Pampu ta dal e bala dilanti coriendo Cabuya. Cabuya ta yega e bala. Cabuya ta tarda un poco. E bala kita pa Kleber. No, pa Luis Tigasi. Luis Tigasi ta lora for di Cabuya. Arbitro ta pita tiro liber na favor di Independiente. Independiente tras 2-0. Pero esei no a nifica ainda cu nan ta for di caya 4. E bala ta cerca e hungador Andy. E ta dale den curpa di di Dion. E ta cay cerca Inga. Mesora pa Mosquera cu ta haña Dixon Molina. Dixon Molina mas dilanti di pa Isaac Zambrano. Ora cu e hungador ta purba na Lope dilanti. E bala ta cay bom cerca Isaac. Isaac nan ta tubé. Bo mester pare wegi. E hugada ei bo tin ku par'é. Anto si ta Isaac Zambrano bo tin ku par'é. Pasobra si bo no par'é e si ta para bo. Pero Ba par'é, pero esei ainda nifiká ku ba kita e peliger. Bon ta kòrda ku a pasá ku Vitesse. Bo para ta ta kita pa yama e hungadó atrobe, bo para e hungadó, despues bira buta e kos ei te den huki pa bou aya. Ja, Ei korekto. ei banda mes. Valorian. Valorian, si, Valorian. Barrera di 1, 2, 3, 4, 5 homber formá pa Vespo. Tras e bala ta e kapitan. Esaki ta Mosquera, Christian Mosquera. E ta prepará su pia drechi. Nos ta hungando 50 minuut di wega. Dos pa nada pa Vespo. Mosquera ta bini buskando e huki kòrtiku, pero e bala ta pasa na banda. Bon buska einan di Sí, el a Mosquera bai kaminda busk'é ku bon, el sí, a busk'é el a bon. busk'é e riba kabes di e laga nos bisa e di dos persona den e di di punta di e pareda einan e ta busk'é paso esei ta pará nèt nèt kaminda e bala por baha den e gol. E ta entreg'é na Inga. Inga buscando Palacio, e bala ta mucho duro pasa pa Palacio, Pampo ta purba na domina, e ta dale dilanti poniendo Cabuya na careda, Cabuya ta riba e banda robes, e parti izquierdo, ainda mas, e ta buta e bala abou, e tin cu cruza, no, en ke cruza, e ta lastr'e, e ta lastr'e, bala domina pa Michel Inga. Awor e panorama ta pa e hungadornan di Independiente saliendo riba e banda. Nan ta perde bala ku Pampu, nan ta tumba Pampu, no tin nada. Joan Palacio, meimei dos hungador, e ta traka e bala, e ta lora bai laga Itisian Coffee, riba e banda drecha, e ta bolbe kap, e tin e bala den su poder, e ta bai krusa, e ta krusa duru den area, den man dje portero Michel, y mientras tanto e hungador ku ta Pampu a keda lesioná, nan ta pidi asistencia rapido pa Pampu, pero e masahista ku ta subi kita di ni Independiente. Bes un di masahista. E mucha homber ku ta traha hasi bon trabou. E masahista di Sí, sí, e, Independiente. e, e ta, e ta pa, di- me mir'é pa diferente ekipo. Ekipo e ta e ta duna nan asistencia. El a bai curso bo sa. Sí, no? El a bai curso sigur. De ki a me trobe? Ta konta su. Wie sa su nomber? Batista? No. Ismael. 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 Sí. Bon mucha homber, bo sa. Sandro nan ta atendiendo ku e hungador Pampu Clara dañando atencion. Eso nos ke bisa bo mira ke rey. E e shownan bin stadion Antonio Trinidad bin wak e wega. Anto ora bo bin den stadion aki no bo ta pasa cerca Doro. Mira ki Doro Sí, tin e sí, sí, sí. flecha nan no tremendo den stadion aki. Ayer, Anto, un rato awe Mira ki, m'a bai m'a mira un banda hende nan ku ta dre tra popcorn, m'a mira boshi saku maron, m'a puntra nan ta ki nan tin e saku maron, nan disi mi ki ta galiña tin e saku maron. Hala. Hala di galiña tin e saku maron. Masha bon mi, m'a kumpra uno. Shon nan bin stadion. Ami bai wou i nan a kaba. Kon bala nan mester kaba di bon ku nan ta? Bon mes nan ta. Bin bek ayera tabata tin 300 i piku hende na wega. Korekto. Ma ba mand'el e pa mi, pero mi lo pa No, sel. pero no problema, no problema. Sí. Esei no sa, no sa Hopi bisé hende tur m'a dia. komprendé a bin wak wega di Sí. damas I mi nan ta ayer. kere mañan Dios Mañan kere tambe no lo ta bai tin hopi hopi grandi. hende. M'a Nos ta yama komprendé di algun ekipo di veterano a bisa ora nan ka bin una wega di veterano nan ta bin Rincon pa nan bin wak e weganan. Sí, Kual sí, ta sí. tañele hopi great di parti di men koke bo ta forma bo grupo bo ta bin wak e wega no. Anto bo sa Renny ku futbòl di damas ami ta el a bai hopi dilanti. El a bai hopi kompará ku un par di aña pasá nan ta hopi bon paso mi a entrevistá tantu di Aruba di Kòrsou nan di ku Boneiru ta hopi duru. Sí. Dus. Shornan ke men di mañan bin stadion bin wak e final es e final di tres i kuater lugá i tambe gran final tambe di e Torneo Desaroyo di futbol di dama un cruce den area Vespo den plan di atake Remiel ta bai lera pero e no por cabeza e ta lora e mes ta gana e bala e ta purba sali for di hungador Dixon e ta sali bai bon e ta drenta den area atencion e bala lastra pa Cabuya ta tira e portero ta saca e bala. Ken ta bon, e portero of e tiru? E tiru ta bon, e portero ta bon posishoná. Sí, paso, paso, bo por bisa la, ey, ke la tir'é riba e portero. Awor si e portero no sak'é, ora e portero ta malo. Pero den e kaso aki, e mester, bo, bo mester purba primi bala bou. Bo sa kon? Pero ya. I eh, pero bo sa Net, net riba e portero. Asina ke Remien a lastra e bala bon patras. Sigur. Kabuya mester a domina e bala tenía bon. Juist. Anto e por a saca un tiro mas. Bon, e bala lanta un rato to den den l'aire el a pique. Sí. E cabezazo! Ta qua. Clara. Bala ta sali na linea final di bira saque di gol pa Independiente. Cambio. Cambio. Ken a sali wi? Dixon Molina ta sali lesioná. Dixon Molina ta sali lesioná for dje partido. Dixon, ke pasó? La rodilla, la rodilla. Ustedes van a ganar? Sí, sí, con el favor de Dios. Ojalá el partido va a cambiar. Ok. Uh, atacando Zambrano, riba banda robes. Eta cruza, eta dale un jugador piar que bala, eta cai cerca Dion Martin, eta sali bom for di Zambrano, eta sali for di un jugador uh, Kleiber. E bala dilanti que tá bom pa un jugador Alberto. Alberto ta entrega na Mosquera, tocando para trás, pa Zatalaya que ta remente mande den terreno di Vespo. Cabeza pa Isaac Zambrano. Bringando ku Yanga, Yanga ta gana e bala. Esaki ta yu di Rilof Yanga. E bala ta lora yega cerca e portero Michel. James Michel na banda pa Itisian Coffee. Itisian perdiendo e bala, atacando e jugador Andy. Andy ta lora, Andy tin ku laga e bala bai. Andy ke bala, Andy nan ta push'é, nan ta tub'é, tiro liber. Andy ta tende bala muchu si. Muchu hopi. Muchu hopi. Karchi ta kai pa Martijn tambe. Direktor tékniko di Vespo ta konsumí kanti liña aki. Karchi el ku Martijn a haña. Referee mesa ta buta ordu mesora. Sí, sí. Fout ei, fout ei. Fout ei. Fout ta buta ordu riba banki mesora aki. Si no mi ta mi amo bin sacau pafó. Sigur, sigur. Bon, Si bon, no, bon, bon, bon. nan, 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 nan tin, nan, como se dice, nan tin e power ei ku nan por hasié. Tiro liber. Anto mira ken ta tras e bala. Zambrano. Isaac Zambrano. I E tin un pia i robes, un pia Palacio. drechi. Ferfelu. Palacio tambe ta e banda nan ke pia robes. I mientras Vespo a harma un muraya di sinku pila. Un muraya di sinku pila. Yes bo arma, nan ta dilanti dos pa nada. Nos ta hungando 57 mas 40 seconde, pitazo ta bini. Tiro bola! E bola, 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 e bola, e bola ta den gol! Pa, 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 Palacio! Ta korta e ventaha si wega 2-1 na di 58 minuut. Hey. Ki mi tin ku bisa? O kon mi tin bisa bo? Sisi, Sisi di Piet lo ta kontento ora aki paso e ta tende ku ne bala ta den gol. Tremendo tiro di Palacio, tremendo. E bala rechasá pa Casper. E ta resultá den tereno di Independiente. E bala ta bounce den sírkulo sentral. Dominá akinan pa e hungador Castro. Ta entreg'é na Inga. Inga pa Kleber. Kleber ta lòp'e dilanti. Koriendo Palacio. Koliendo. E hungador Yanga ta saka e bala na banda. E ta bounce sali bira sake di banda pa ekipo di Independiente ke skor awor 2-1 pa Independiente. Un hopi bon momento di e Jan awor ei ku ne ta saka e bala kibra tur tur peliger. E bala den área grandi nan ta fuerte riba e hungador ku ta parse nos hungador Andy. Tiro di skina pa ekipo di Independiente buskando e gol di empate. Nos ta hungando 59 minuut. Isaac Zambrano, e ta traka e bala. E ta entreg'el na Michel Inga. Michel ta dale den kurva di Kabuya. Clara ta gana e bala pa Vespa, ta dale dilanti poniendo Kabuya na kareda. Kabuya ta purba na domina. No, ta dale mas dilanti koriendo Clara. Rechazo! Ta resulta den man dje portero Zatalaya, Byron Zatalaya. Uh, Rey, bo wata e hungador ke drenta aki pa mi su nomber? E 17. Sí, di Independiente. E bala rechasa pa Luis Tigasi. Atacando un bia mas Vespo. Arbitro ta pita tiro liber na favor di Vespo. Mientras Vespo ta manda Jandro Stable bai calenta, bai warm up, bai keinta. So nan bin wak e wega dje damanan mañan. E finalnan ku tin ki den di e damanan tantu di Aruba, Kòrsou, Boneiru, tur den desaroyo di damanan. Anto kòrda Dorothy e flechanan anto bo tin Baltan. E popcornnan tambe tei, anto tin un saku ku hala di galiña tambe den dje. Masha dushi mes, homo. Gracias. Masha dushi mes. Ma come wela ba bon, homo. Jammer nos a bai buska na half time na a kaba. Pero bin mañan, nan di nan ta bin ku mas tantu mañan. Nan ta bin ku mas tantu mañan. Tras e bala ta Clara. Nos ta mira Casper tambe. Nan ta wak nan ta bai hasi mientras Independiente traha un muraya di tres pilar. Baltran a drenta e partido na lugar di Dixon Molina un ratu pasá. Baltran. Pampu, Clara. Pampu, ta kla. Su pia drecha tiro ta bini na banda. Michel Boekout, no, no, no pasó nada. Saque di gol pa Independiente. Bo sa ku Michel Boekout ki ta consumi ora no bisa no pasa nada. Claro ku algo a pasa, e bala pasa na banda. No? E bala bek den tereno. E ta kai cerca Kleber. Kleber ta blope dilanti. Cabezazo di Casper. Yon Palacio ta gana e bala. E ta butele bou. Yon Palacio. Palacio. E ta entreg'el awor na Kleber. Kleber riba su pie robes. E ta avansa. E tin ku laga bala bai. E no ta laga bai. Awor e ta entreg'el na Michel Inga. Inga ta pone riba bon pa Isaac Zambrano riba e banda robes. Isaac ta domina. E tin un ado Tisian Coffee atras pa Kleber. Kleber. Kleber, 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 Kleber ta entreg'el na e hungador ku ta Andy ku ta bai krusa den área, kabesa bon kita kinan pa Pampu. E bala ta bounce kai serka Johan Palacio. E tin Itisian, e ta bai laga Itisian, e ta bira tiro di skina. No, tiro di skina? Si, tiro di skina na fabor di Independiente. I nan ta lag'é pa Michel Inga bai kobra. Nan ta lag'é pa Michel Inga bai kobra. Ainda wega ta mucho mucho ainda. Tur kos por pasa. 62 minuut nos ta hungando. 62 minuut nos ta hungando. Ke partido ta 2-1 na favor di Vespo. Vespo buscando su prome 3 puntonan den kaya 6. Pa asina tene nan na bida. Pa asina tene nan na bida. E bala cruza, portero no ta tene bala, rechazo ta bin di Piar. Bala ta bons, e ta sigui bons, e ta keda bons, e ta bons. Arbitro ta pita tiro liber na favor di Vespo. Tiro liber pa Vespo. Maña ekipo di Independiente hopi konsentrá riba tereno mentalmente bo sa. Bo tin ku bisa. Rafi ta fluit. Nan ta keda trankil. Ma bo sa ku Vespo a bin awe muchu mas miyon ku ne ta ta den su lastu dos weganan. Ke men di awe nan ta tremendo. Hopi bon. E bala ta serka Yanga, kita pa Baltan. Saque di banda, no, tiro liber, handsbal. Handsbal di Baltran. No, saque man. Bala saca. E ta cai cerca Mosquera. Kiko esaki ta? Ta tin un infraccion ki bon. Ok, un infraccion. Nos no a mir'é. Tiro liber pa Vespo. E linesman a mir'é hopi bon. Tiro liber. Tiro liber pa Vespo dilanti 2-1. Clara. Clara ku su pia robes ta bòl de bala den área. Kabesa bon pa Leto. E ta kai serka Baltran ta dale den kurpa di Yanga. Anko sou tu bale bale da. Eigenlijk si, bo sa, no? Pero ya. Ya. Atacando Independiente cu Zambrano. Zambrano ta purba sali for di casa, no, ta tokele patras, aki nan, pe un otro Andy, Andy ta perde bala, rechazo ta bin di Casper, bala ta bai kai cerca Itisien Coffee, Itisien ta tene bala den wega, e ta dale dilanti, buscando kinan, e hungador Ku ta Martijn. Martijn ta pone bala dilanti, dominá pa Leto, rechasá pa Luis di Gasi, dominá pa Inga. Inga ta entreg'é na Mosquera, Mosquera pa Kleiber. Kleiber den sírkulo sentral tin ku laga e bala bai, e ta bai mea, e ta hunga e bala kinan pa e hungador Castro. Castro ta pèrdè e bala, Michel Inga no por dominá. Martijn ta gana e bala, e ta poniendo Pampu na kareda riba e banda robes, Pampu ku su speed di jet ta yegando e bala, e tin ku krus'é, e ta krus'é den man dje portero. Zatalaya. Zatalaya ta bai per. E ta pere duru den tereno di Vespo. E bala ta kai serka e hungador Casper. E ta ponele bou. E ta lastr'é. Zambrano ta kit'é. E ta entreg'é na Palacio. Ata peliger ta bini. Zambrano den area grandi e ta tira. Portero! E ta ku e bala tene duru. E ritmo ta pa Vespa awor riba e banda robes ku Itizian Coffee mas dilanti buscando Pampo. Pampo ta de ataque ta cruza buscando Cabuya ki ta pa Mosquero Eto. Leto pa Inga, Lin Inga pa Mosquero. Mosquero ta entreg'é na Kleber. Kleber ta bira den su banda ta haña Baltran. Baltran ta dominá. Baltran ta pidi Baltran tin forsa pa dal e bala. E bala ta kai tok serka Johan Palacio. Palacio ta entreg'é na e hungador ku ta Andy. Andy ta kap pa Palacio. Palacio ta pone riba su pia drecha ta tira! E bala! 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 E bala ta den gol! Hopi, hopi, hopi Palacio! Awor e ta pasa algu ku eigenlijk no mag ku e trenador ta kore subi veld. Anto mester tin un mester tin un sanshon, un waarschuwing p'e pa e no por e no mag di subi riba e veld. Mester tin un waarschuwing, tin be abo no mester dun'é kachi ma pero bin bis'é tende ki no hasi e kos ei nunka mas si no bo ta haña kachi. Hugada di toke bunita di parti di e ekipo di Independiente. Atrobe bo ta mira e toke chikitu nai te kos ei nan ta bon den dje i ora nan hasié ta bira hopi ferfelu pa bo defendé. Ke men di e pase largunan ei bo ta mira nan a baha man na dje nan no ta hasié mas nan a bin bek riba nan toke chikitu i akinan nan ta bira fuerte. Korekto. Un tiro liber ka korte ventaha. Hugada di Laboratorio Toke Chikitu di Independiente ta empata e partido. Dos gol di Palacio. E bala rechasá, e ta kai serka Kabuya. Den sirkulo sentral pa Vespo. E ta lag'el bai dilanti pa Yanga. Yanga ta kansá, e ta entreg'el na Inga. Inga ta dal e dilanti kinan Andy ta risibí, e ta pone riba su pia robes, nan ta tub'é. Tiro liber pa Independiente. Pushamentu ta bai di nan si nan tin ku bai temperatura un ratu. Sí, sí. No, meneer. Ba. Mhm. Aki nan bo ta mira kon Vespa ta sali for su kueru. E mester keda trankil awor ei hunga su bala bin bek pa bo hinka gol pa bo gana. Pero ku bo kuminsá iringa asina ei, bo sa e ta bira ferfelu. Pasobra awor aki Independiente a kuminsá provoká bo. Anto e ora ei, ora nan provoká bo ei, ku bo kai den e provokashon ei, bo ta pèrdè. Bo ta sali for bo konsentrashon, bo ta pèrdè. Tiro liber, e bala saka largo dilanti buskando Palacio, ta bounce yega den man dje portero James. James di Vespo. E ta saka e bala lastra abou pa Casper. E ta inkele den sirkulo sentral, e pase ta yega serka Inga. Inga, Inga, pa Andy. Andy ta perde bala ku Casper. Casper ta saka e bala na banda e ta haña Koffie. Koffie ta dal e dilanti. Mientras e Rabu ta riba e Rabu ta bou 69 minuut e number de sifra ku tantu hende homber komo hende muher gusta. Tiro na banda! Bon tiro di Shandine einanan. Bon tiro. 69 minuut di wega y tin cambio net na momento aki nos ta mira Shandro Steiba ta bai drenta e partido na lugar di Clara. Manera nan ta bisa. I ora bo tin ku bisa Clara ta tin dos gol awe, anto nos tin ku bisa ke Mandy un bon ta sali i Un bon ta drenta. Esei ta, bo sa ken ta bis'é? Dale. Eh? Dale. Ref Zulia. Saludo pa Ramfis Julia, un di nos miyon naradornan di Sí. historia. Sí, no. E bala kita aki nan pa Yanga. Yanga ta wanta e hongador ku kurpa. Kita pa Inga. Rechaso di Kleber. E ta kai serka Andy. Dominá pa Baltran. Baltran pa Andy. Andy ta dale dilanti den kurpa di Baltran. Nan ta pèrdè bala. Awor ta Yanga un bia mas. Nan ta tumba Yanga. Tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. E wega ta Vespo ta busca kayente otro gol. bon. E wega, e wega tin aden. E wega tin aden. Anto, Pues aki mi ta gosa e toke chikina ei di Independiente. Nan ta hacié hopi bunita. Wanneer nos ta papia di Ramfis Julia, Ramfis Julia un di e leyendanan den narashon di futbòl. Sigur, sigur. Anto manera mi ta bisa tur hende, mi no a bin pa kompetí ku leyenda. Leyenda ta kos di respetá. Igual a saká duru den sírkulo sentral, e ta bòs kai serka Johan Palacio, peliger ta na kaminda, peliger Johan kita pa Casper. Pero Isaac ta bringa bala ta pusha Isaac! Arbitro no ta pita! Arbitro no ta pita! Tiro di esquina pa equipo di Independiente. Ah, nos keda keto. La, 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 nos keda keto. Ah, mi ta keda keto. So, Mi, mi no ta comenta nada. E bala cruza de área. Peliger ta ketu bai, Johan Palacio ta buta e bala abou. E ta den área grandi allá. E ta perde bala awor si. E bala ta kai tòg serka Independiente. Cruza ta boli den área. E hungador Piar ta dominá. E ta sali duru riba e banda drechi. E ta buskando Yanga. Esaki ta remen Yanga ta perde bala ku Baltran pero e ta bringa e bala bon. Baltran ta gana e bala bunita for di dje. Baltran ta lastr'el dilanti. Aki Andy ta haña e bala. E ta bira bai riba su pia drechi. Andy ta spurba na sali fe dje hungador. E ta muchu individual. Ora ku Vespo ta gana e bala e ritmo ta pa Vespo. Jandino nan ta pita tiro liber pa Vespo. Tenshon a subi. Sí, sí, sí. E, e ta subi sigur, sigur. Sigur, sigur. Pero e ta lógiko ku ne ta subi tambe. Sí, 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 Paso sí, sí. ku bo ta bringa paso aki nan un tin kuenta i empatá. Bo mester bringa pa bo gana. Anto bo tin ku hasi todo por todo pa bo gana. E partido ta kontinuá. Etician Coffee ke bala den su poder. E ta lastr'é dilanti buskando Jandro Steiva ku no por kontrolá e balon. E ta sali na e liña final e ta bira sake, sake, sake di gol na fabor di ekipo di Independiente Boneiru. E partido ta empatá dos dos. 72 minuut yegando 73 minuut di wega. Rey, bo por wak pa nos ta ken tonga djadumingu? E bala dominá pa Johan Palacio. Johan, e ta entreg'el na Andy. Andy ta buska Zambrano. Zambrano ta dominá riba e banda robes. E ta purba sali for di piar. E ta pone riba su pia drechi. E ta krus'é. E ta dominá pa Andy ku ta tira. Boulo! Tiro di skina! E kos ta bira interesante! Uruguay Vitesse ta hunga. Ah, ok. Uruguay Vitesse ta hunga djadumingu shonando. Uruguay Vitesse ta hunga djadumingu. Vitesse ta bin sigur pa seya su klasifikashon. Sigur, sigur. Uruguay ta bin sigur pa piki su puntonan pa keda ku e speransa di drenta den kaya kuater. E kruse abou lastra ta dal den pia di e hungador. I Tisian Koffe ta bira otro tiro di skina na fabor di ekipo di Independiente. Laga nos ban wak kiko te sosodé. Laga nos wak ki te sosodé. Independiente tin shete corner por aki. E bala krusa kita pa Itisian Coffee saka di banda pa Independiente. Nos ta hungando 74 minuut di wega. Empatá na dos. Interesante futbol di Boneiru. Saludo pa Brucho Reines aya na Kòrsou. Bandera bai laira di e linesman. Un, un mal saque di e hungador di Independiente. E bal trek den wega. E ta serka e portero James Michel. Ta bai dale duro, largo dilanti, buscando Pampu. Pampu ta dominá, tin un pushamentu di un hungador ku ta Luis Tigasi, ta bira tiro liber. E bala kambia rápidamente pa Remien Yanga su sori riba banda drechi, ta mata kon pecho poniendo e bala abou, saliendo bunito for di Kleiber, e ta kambia el bek pa Pampu. Atenshon, atenshon Rincon, Vespo ta plena atake, tiro ta bini altu, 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 largu i leu. Ayo! Sake di gol na fabor di ekipo di Independiente. E wega ta cayente, e wega ta bon. Ami, ami ta gusta e weganan asina aki. Awe nochi yo no ta drumi pasobra ta djabièrnè, enton djabièrnè ta dia internashonal di bula fora ku Mosquera ta dal e bala largu dilanti den teritorio di Vasco buskando di kabes John Palacio di kabes pa Palacio un bia mas e otro ta drenta fuerte e bala ta bons kai serka Inga, Inga tin ku pas'ele e ta entreg'ele na Castro, Castro ta biele na banda pa Luis Tigasi, Tigasi ta kana bin mei mei tereno i e ta isa pia wak ku su pia robes e ta krusa e bala den aria kita bon mata ku pecho Isaac Zambrano ta pasa kue e ta lag'ele pa Andy, Andy ta domina e ta kita akinan pa Cabuya tiro di skina pa Independiente kon ki ta kayente. Sigur sigur e ta kayente Randy. Paso awe e ta hopi spannend e wega aki pasobra bo mesa tur dos mester gana anto nan ta bezig ta primi pa tur dos gana ke men di tur dos tin e chèns awor aki. Un saludo pa Sam tras e e konopinan awe. Sam ta tras e konopi na e ta e ta esun ku ta kontrolá tur kos awe den stadion. Nan a pone Boris sinturado. No, Boris ta kontrolá, Boris ta kontrolá. Awe, kontrolá awe tur. Boris ta Wak helicopter Randy, view. wak Randy. Helicopter view Sa, sa, Boris ta. helicopter view. Paso bo mes sa, eh, Boris, Boris, ki dia atrobe? Ki dia atrobe? Un beke, un beke ta bai alto. Ok. E bala ta cerca e muchanan di Independiente. Pase largo dilanti buscando Zambrano. Pero ta bai bounce cai cerca Zambrano. Portero ta sale te bala duro tene den su gobi. E ta entregele na Jandino. Jandino ta kita bai den medio campo. Ta drenta círculo central. Ta sali for di dos. Ta dal den jugador. Tiro liber. Tiro liber. No, e jugada no jugada di kachi. No. No jugada no jugada di kachi. No. E speed ku nan tur dos a bin pero ya el a ñe. El a ñe. El a ñe si. Mi ta kere bon ya e refri a opta e kachi el pa tene un jugadornan un poko mas trankil. Sigur sigur. Tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. E partido ta empatá na dos. Pa bo ku ta sigui nos atraves di frekuensia di 94.7 FM stereo. Einan bo ta skuch'é, ta meskos bo ta mir'é i bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é. Etisian Coffee, su kruse den la área kita akinan pa Beleto, rechasá pa Luis Tigasi, sake di banda pa Vespa. Regueto, Independiente ta gaya ta algo pasa e balon ke men pe balon bin den wega mas lihé ku ta posibel so nan tin ku gana e wega. Si si nan ke gana. 77 minuut 77 minuut 77 minuut arbitro ta pita ta ke falta e fluit di arbitro e ta indica na unda e bala sali. Ata Luti ya, mi kere Luti ta na San Francisco, ata den tribuna ya. Luti ta kana rond den tribuna ya, onde? E bala ta cerca di e jugador Steiba. E ta entrega na Panto, mas pa tras Jandino, e ta harma, e ta tira di distancia, e portero di gran forma ta saca e bala! Esaki ta uga di wega! Esaki ta bon di un portero. Aki nan mi ta bisa un portero su reaccion ta tremendo. Si no e bala ta a keda coloca den reda. Esaki ta bon. E bala ta riba dje, tira riba dje, bala ta fo'i dje, el a bai busk'é, sak'é. Desvia bala. Correcto. Tiro di skina pa Vespo. Tiro di skina pa Vespo. Piar! Piar ta cruza. Portero ta coge bala tene. Peliger ta rechazo ta bin di Mosquera. Domina pa Itisiano, no ta tene bala den tereno. Saque di banda pa equipo di Independiente, cosa ki ta cayente, bo ta sintié na cas tambe. Bo ta sinti calentura, bo ta sinti cayente. Den partido aki, di Vespo Independiente bala buta abou pa e Independiente ta dale largo dilanti sin direccion, e ta bounce yega cerca. Piar, e bala ta kai, arbitro ta pita tiro liber. Nos wak unda ta bai pone tiro liber aki. E tiro liber aki mester ta pa Vespo. Mane mi ta mira ta bote pa Tiro liber aki mester ta pa Vespo. Ja, Korekto. Vespo, korekto. No, pero e refri a tende mi papi. El a tende mi papi. Mi ta papia mucho duro. El a tende mi papi. Pero e manera ku e ta kana bai, mi di, hey, wanta. El a duna Isaac Zambrano un karchi el. El a duna Isaac Zambrano un karchi el nos jugando 80 minuut e partido ta empatá na dos. No lubida, e e mi bisa bo, mi bisa bo parketo. Mi a bisa bo ku mi ke mi mira Luti ta kana den tribuna na e banda nan. Mi kere ku ta na San Francisco e ta. San Na Francisco. California mester ta to? Of na. California, San Francisco ta keda den California. Si, si, San Francisco ta keda den California, korekto. Saludo pa Luti Valentin. Eh, saliendo Veas por favor riba e banda rubes. Su toque dilanti. Aki nan ta Pampu. Pampu ta saca una tumbe. No tin nada. Eh, eri dale nan cu bala den tribune. Eri dale nan cu bala den tribune. Pampu a... Para. No, no. Mi tin wak, mi tin wak. Tiro liber pa Vespo. Hasta, hasta e, e fanaticonan e temperatura ta alto ya. Hoor. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Shona, no lubida mañan tin e weganan di dama di tres i kuater lugá ta bai entre Kòrsou ku Aruba i e final ta bai entre e dos ekiponan di Boneiru. Bishita Stadion Antonio Trinidad. Aki den tin flecha, aki den tin koi bebe, aki den tin hala i aki den tin bon futbol di damas tambe. Bin sostené nos damanan aki den Stadion Antonio Trinidad. Mi ke mira e stadion ki yen yen mañan. Bon tin nada di hasi, Stadion Antonio Trinidad ta warda bo. Kibe Tiro racket liber. di 300 y pico. Sí, ban kibe racket mañana, ban kibe racket. Tiro liber pa Vespo, Giardino cu su pia drechi. Giardino lastra bou di area, portero ta tene bala duro den su poder. Esaki ta Zatalaya. Cu su man e ta sakele duro. Hañando e bala ta Zambrano, Isaac Zambrano. Isaac ta gana e bala. E ta drenta teritorio di Vespo, drentando Capuya. Cabuya, arbitro no ta pita. Ora cu Pampu Ta gana e bala. E ta gana e bala, e ta entrega na Yanga. Yanga riba su pia drecha, ta bala bunita den buraku pa Pampu. Pampu tin ku krusa. Pampu ta krusa. Domina pa Martijn, e tiro drentando Yanga. Rechaso ta bin e defensa. E ritmo ta bai hungadornan di Independiente. E bala ku ta pa Zambrano ta domina bunita. Zambrano tin e hungador pia riba dje. I kòrtiku pa Beltran. Beltran ta perde bala ku Kabuya. Beltran ta sigui pidi e bala. Beltran ta den área. Beltran ta tira, pero no benta! Por poko, Renny, por poko e bala a resta den gol. Beltran, esei ta Beltran, no ta Isaac Zambrano. No, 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 no. No ta Palacio tampoco. Tampoco. El haci su best. E bala rechasa pa Zambrano. E ta bounce. E ta cay cerca ya uh, Martijn. Ta kop. E ta lope dilanti buscando Steiba. Corriendo nan Tigasi. Ta cabeza e bala. Steiba ta tene bala den tereno. Steiba ta purba sali for di hungador e ta entrega na Jandino ta drecha Saldino ta tira den man dje portero Zatalaya Di kon, Byron Zatalaya. di kon Jandino ta buta un bunito pas riba e dos hungador riba Clarana? Di kon? Einan bo ta Awor e buta transishon. hopi bon. E bala ta serka Casper. Casper ta buskando hende pa pasa e bala p'e. Kòrtiku pa su portero James. James, hisando cara wak, nos tin 83 minuut, yegando 84. E bala ta yega cerca e hungador Yanga, ta remente mande dilanti, e ta cay cerca Mosquera. Mosquera, nan ta pushe, nan ta pushe, arbitro ta pita mesora na favor. Arbitro ta pita na favor di Independiente. Referee ta bay papia. Referee tin papia cu nan, e ta papia cu e mucha homber. Tiro liber pa Independiente. E bala rechasá duru dilanti. Casper ta para warda. E ta bons. Drentando kinan ta Zambrano. Hugada fuerte. Ta kai tog. Serka e bala ta resulta serka James. James. Su pase dilanti pa Itician Coffee. Kortiku bon pa Yanga. Yanga ta bira riba e banda robes. Ta saka unu. E ta sigui bai. E ta bringa e bala. E arbitro ta pita. Tiro liber na fabor di Independiente. Bo sa ma gosa yu ri lofi den wega ki sa. Sigur, sigur. Sigur, Fai sigur. e ku Dion Martin. No, no, ma pero e gai, e gai Tanto ku aki Pampu. e ta un bon. Pampi ta tremendo den wega. E bala kabuya, e ta kai serka Jandino. Jandino ta lope dilanti, Eticien ta domina den parti defensivo. E ta entreg'ele na Yanga. Vespo den parti defensivo ta tokando ku nan portero. E portero, oh, ta tarda! Tiro liber, e portero tarda. Sí. Va tarda. Yega a busca bala. Saque di banda pa equipo di Independiente. 85 minuut y mei. E bala ta den área. Cabeza pa Jandino. Cabeza pa Cabuya. Domina cu pecho pa Pampu. Atacando equipo di Vespo. De Martin ta core. Tigasi tambe ta core. Martin ta yega prome. Tigasi, Martin ta, Martin ta lora. Martin ta sigui. Martin ke bala. Martin ta tira den break. Ora ke bala ta resulta seca Michel Inga. Inga ta cambiele pa Baltran. Baltran ta domina. Baltran di tarda, Baltran di dale dilanti, e ta hañando e hungador Andy, pero Casper ta yega promé, Casper ta mand'ele pa James, su portero ta dominá, James ta ta entreg'é na Casper, Casper ta mura buskando kompasié, e ta rement'é, mand'é dilanti, Yanga ta dominá, Remin Yanga ku Baltran, e ta bai laga Baltran, e ta bai laga Baltran, e ta sigui bai, e ta drenta den área, drentando na Mosquera! Tiro di skina! Bo sa ki mi ta gosa di e yu di Rilof aki no? Bo ta yele na rechts, bo ta yele na links, bo ta yele den defensa, bo ta yele mei mei, Nan ta bo ta yele den yama delantero. den futbol nan ta yama un persona asina un e ta un libero. Ke men di e e ta un libero, e mester move tur kaminda riba tereno. I e ta hasié, e tin kondishon, e ta yòn. Ke men di e gai aki ta tremendo. Di Real a bini E Vespa, bala no? cruza, ta bai cai cerca y Tisian Kofi ta domina. No, el por domina. Awor si e ta domina. E tin cu loke bai ta Lope Bonito saliendo for di un otro atacando. E bala sali, e bala sali, e bala sali, e bala sali. El a sali. 87. Awor di con ora ba saki un otro bin pa Jandino no. Jandino ta para den medio campo liber liber su so ta guardando e bala. Bo ta comprende no? E bala domina pa Tigase ta entreg'el dilanti kinan pa Castro. Castro ta pusha un poko mas dilanti pa Inga. Inga ta purba sali for di dos hungador ta hay un sake di banda na su fabor. Sake di banda na fabor di Independiente buscando e gol di victoria. Tur dos ta buscando e gol di victoria. Esei nos tin ku bisa. Bala domina pa Andy. Andy tin ku laga e bala bai, e ta tarda kuné, e ta lora, e ta buskando kompañé. Akinan e bala ta kai serka Castro. Castro ta entreg'é na Inga. Inga ta pusha dilanti pa Joan Palacio. Kòrti ku un tiru di distansha. Dikon e no ta buska e toke un bia mas ku Joan Palacio? Yega mas serka. Yega mas serka e gol. Castro no tin e tirunan ku nos a mira Isaac Zambrano ku Joan Palacio i tambe e otro hungador Andy ta tira. Arbitro ta pita tiru liber na fabor di Independiente. Dos pa Vespo, dos pa Independiente. Mosquera ta dale bala largu buskando Palacio ku ta dominá ku pechu. E tin Casper su tras, e ta pone bala pa Isaac Zambrano, e tiru di Isaac Zambrano! Ay, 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 ay! Mi ta bisa bo. E gosi lo hasi doló. Sigur, sigur. Bon toke trope di Independiente kaminda ku Johan Palacio ta dominá e bala tremendo ku tur trankilidat tur hungadó di Vesta defensa di Vesta keda su tras ku e ta bot'é nèt na banda pa Isaac tira pero ya. E portero ta saca e bala riba e banda derecha ta buscando e hungador Yanga riba e banda robes. Awor Yanga ba bira el a kita bay riba e banda robes awor. Sigur, E hungador di Rilof, e yu di Rilof pa Andy. Andy ta gana e bala. E ta toca el dilanti sin direccion. E ta yega cerca e hungador y Tisian Koffie cu ta laga e sali na banda na nan fabor. Na nan fabor. Bon wega bataya pa tur dos ekipo. Tòg bisa dirigí bon p'e árbitro tambe. E bala rechasá aki na e ta kai serka Jandro Seiba. Jandro ta gana e bala, e ta entreg'é na Baltran. Arbitro a pita tiro liber na fabor di Vespo. El a pidi, A- pidi. Awor el a, el a laga Laga un lei voordeel, ventaha, sí. lei ventaha bon. Despues eh, ku despues ku Vespo no por aprovechá di e lei ventaha, e ta but'é tòg p'e. E ta yamando, arbitro ta yamando Baltran. E ta bai papia ku Baltran. Bon, bon, bon. Karchi el pa Baltran. Baltran. No ta como de e hungadornan tres minuut adicional nan ta duna. No ta como de e hungadornan no conoce regla di futbol. No. E hungador a haña un infraccion, anto arbitro a duna e ley di ventaha pa bai. Pero den kore kabe, kore kabe gai manera nos ta bisa, el a purba pasa e bala, e no por a pas'el e bon, e arbitro korektamente para e hugada pa dun'el e voordeel. Korekto, korekto. Casper ta dal e bala largu na rand di area grandi, kabesá pa Tigasi, e ta kai serka Castro, Castro pa Inga, Inga pa Klever, Klever ta tarda, Klever ta dominá, tin ku laga e bai pa Baltran, Baltran tin ku saka e bala rápido pasobra Yanga ta serka dje, ta dal e duru dilanti buskando Palacio, pero e portero ta sali na tempu. Wow! Interesante e wega aki, hopi interesante. E bala bo ta abou, Yanga E ta entreg'é na Jandino. Jandino kòrtiku pa Kabuya. Kabuya ta kap lora. E ta kita bai riba e banda robes. E ta lastr'é dilanti. E ta haña un hungador ku ta Itisian Kòfi. Itisian su toke dilanti pa e hungador ku ta Martijn. Martijn. E tin un hungador Tigasi riba dje. E ta traka e bala. No, e no ta logra. No, esei tabata Inga Alberto. Sake di banda pa Vespo. Kambio. Nos ta mira Dos cambio ta bai tuma lugar awor aki. Nos mira Fidanki ta bai drenta e wega. Fidanki ta bai drenta na lugar di ta mira Jandino ta esun ku ta kokochá. Jandino. Jandino ta bini pa Fidanki drenta. Nos mira Rimon tambe ta drenta. Rimon tambe ta drenta. Na lugar di ken Rimon a drenta? Na lugar di Kabuya. Nos ban wak ku Fidangi ta drenta pa yama danki. Den minuutnan final aki. E bala ta den tereno den area grandi. Peliger ta ei no. Andy ta sali ku e bala. Andy ta traka e bala. Andy ta bai den atake. E tin Fidangi su dilanti. Andy ku e bala. E ta pone ele pa Zambrano. Zambrano koriendo pa tene e bala den wega. E ta yega, e ta yega, e ta yega, e ta yega. Bunita pero e ta bira tiro di skina. Hopi inteligente Zambrano kita. Arbitro a pita, kiko el a bira? Ke a pasa aki? Tiro di skina! Tiro di skina. E no, sake di gol. Sake di gol. Sake di gol y esaki ta bay bira tur cos tambe mi ta kere. E arbitro ta wak solo aki, e sake ta bini. E bala, e bala ta bons dale man di Mosquera. No, tin nada di reclama, e bala ta den su man toch. E arbitro, arbitro, e bala ta para ketu ketu. E wala tin ku wòrdu kobrá di nobo. Tiro liber pa Vespo. E bala saká riba e banda robes, e ta kai bon serka e hungadó Rimon. Rimon ta bai krusa. E ki bala kita di kabes pa e hungadó Alberto. Botando fuerte, Inga bringando e bala. Fidanki ta lope largu dilanti, e bala ta bounce sali na e liña final. Mi ta kere esaki si ta bai bira e ultimo hugada pa loke ta trata e partido djawe. Wega bon bataya pa ambos ekipo, sigur sigur. Y pa bisa bo francamente Rey, Independiente tog e un punto ta manera pa nan oh, atacando Independiente! Atake di banda pa Independiente. E punto aki ta yuda nan tog. Sí, pasobra nan lastu wega ora nan hunge nan por bai shete. Aso awor nan tin tres. Awor nan tin tres, tres Sí, punto mas ta tres seis. ta seis, sorry, Seis. nan por bai seis. So mi ke mi konta kere kuater ora. E bala toca pa tras, rechasa pa Zatalaya, pitazo! Final! Final di e partido djawe cu ta bay e dos equiponan a bataya bon, nan tur dos ta bay cas cu un punto. Esperanza ta keda cerca tur dos equipo, pasobra Vespo tin un punto awor e la keda cu un wega mas cu e gane ta bay cuater punto. Si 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 e un equipo di Independiente perde, anto cu Uruguay tambe Perde su dos weganan, Vespo ta drenta kuater. Vespo ta drenta. Kuater. Sí. Así. Sí. Pero di otro un banda, Independiente tin tres punto. Si e gana, E ta bai ora seis. e ta bai seis. Anto si Uruguay perde su dos weganan, Independiente ta drenta komo kuater. Korekto. Anto e ora e Vitesse ku Flamingo ta drenta nechi Toma nechi. nechi nechi. Sí. Ke men di awor aki, tu, ey, hopi ko por pasa Hopi ainda, bo kos sa por no, pasa. Nani? Ke men di, Si Uruguay gana su dos weganan, anto ku Independiente perde su ultimo wega, Uruguay E ta ta pasa. drenta den e Sí. kuaternan. Ke men di shownan, nan ta disidí Ainda. ainda. Sigur, sigur. Aha. Ta p'esei e wega djawe ta un tremendo wega. Prishon di tur dos banda y bo ta haya cu den e wega aki si mi por bisa cu tur dos e ekipernan a luci pasobra ta tin momentonan cu nan a haci bon trabou mi ta bisa bo anto pasobra si nan ta te e cos e resulta e balanan a resulta den gol. E hugada di wega pa mi ta e tiro di Jandino cu e portero a saca. Sí. Pa mi ta hugada di wega pasobra e bala ta tin etiketa di gol riba dje. Sí. Sigur ta move bon, e keeper Ja, maar no tin usao basta dia den nos futbol mi mira un salto asina di un portero. Berdad, berdad. Mi ta Hopi mi bonito a mi a gana mi e mire. shot ei. Mi nos tin bai busk'é riba riba e pantaya nan pa nos Pa nos mire. wak. E ta un bunita e e manera ke e portero a sali, Sí. na e ultimo e ta saka e man, Man pusha e pusha bala bala manda afó. afó. Aha. Ok. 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 Bon, nos ta bai termina nos transmishon i djadumingu nos tin otro wega kayente. Tur e weganan aki mester e kiknan mester gana pa nan por pasa pa kaya seis. Sorry, kuater. Aki nan nos ta huntu ku Clara di Vespo. Clara, bo promé palabra nos beja partido djawe. Bon nochi na bo televidentenan. Se um, e wega tabata bon wega, bon wega. Pero jammer ku el a kaba empatá asina aki. Pero ya, nos ta wak kiko ta pasa e siguiente wega aki. Si nos a keda den of nos a bai kas. Pero mi tin sigur ku konfiansa di e gainan aki, nos por pasa pa kaya kuater si. Como bo por a experiencia e ekipo di Independiente? Ta un ekipo cu loke bo a train durante serman spera di ta bini cu nan? Bo sa nos a por wak, nos a por wak cu nan ta bin duro si pasobra ora ta e wega aki ta wega decidido no ke men esun cu perde awe lo bay cas ke men nos a por wak algo asina aki si. Por ultimo, bo palabra di pa e fanaticonan cu ta mirando bo. Romano mi pidi bosan pa bosan kere den Vespo. Nos ta bai pasa pa kaya kuater sigur sigur. Danki hopi éxito. Danki. Apu, bo prome palabranan despues dje partido djawe. Tremendo partido. Bon bataya, e ta bon bataya. Abo mes, bo sa spera e Independiente aki fuerte luchando? Ya, mi no a spera esi pero kidao ku nan si, nan ta ei, nan ta ei, nan ta biniendo hopi bon. Kiko nos por spera di Vespa pa e siguiente partidonan? Sigui kere den nos, sigui kere den nos anto e proximo wega lo bai tin nos lo haci nos best pa nos por ta den kaya kuater. Ok, hopi éxito. Danki. Palacio, bo prome palabranan dje partido djawe. Bueno, buen partido, un buen espectáculo para todos los oyentes, los televidentes, los fanáticos que pudieron venir a disfrutar de ese partido. Ya, como ustedes vieron, Independiente salió con todo, pero cometimos dos errores, nos cobraron y nos tocó rearmar el equipo, varias lesiones y pudimos, gracias a Dios, sacamos el empate. Lo importante era no perder y bueno, aquí estamos en la lucha. Un otro partido mas ku boso anda bini di atras bin empatá e partido. Kiko ta e spiritu ku ta biba den Independiente? Nosotros jugamos a la uruguaya. Si no podemos ganar, tampoco lo vamos a perder. Este, hasta el final, cada pelota la disfrutamos a muerte. Y bueno, si nos dan un chance, ahí estamos. Ya ustedes pudieron ver lo que, de lo que somos capaces y bueno, esperamos que el próximo partido poder sacar los tres puntos. Por último, bo palabra di mensahe pa e fanátikonan di Independiente ku ta mira awe. Sí, la invitación es a todos los fanáticos de Independiente, a la comunidad latina que nos apoyen. Nosotros estamos aquí en representación de, de todos los latinos, cada uno de los que están en Bonaire y en el exterior. Entonces, que se sientan orgullosos que Independiente hasta ahora ha sido un, un digno representante de la comunidad latina y esperamos dar más sorpresas. Ok, éxito pa e siguiente partido. Ok, muchas gracias. Atalaya, otra vez un tremenda actuación hoy. Tus primeras palabras. Eh, buenas noches a toda la gente. Este, ay, ay, realmente cansado porque se dieron cuenta de que el, el partido fue muy, muy, muy intenso. Cualquier cosa, cualquier error eh, era para cualquier el partido. Hoy también tuviste parte de actuación tremendo. Está creciendo más y más. ¿Qué consejo puede dar a los, a los niños, los porteros niños que están viendo Satalaya actuando? Este, sí, sí, para eso venimos trabajando toda la semana y uno viene a dar lo mejor para que haya un bonito, un bonito espectáculo. Yo creo que para los niños, eh, si tienen, si tienen un sueño, creo que deben lucharlo, estar ahí, ahí constantes y pueden lograr muchas cosas. Por último, tu mensaje para los fanáticos de Independiente. Eh, que vengan a apoyar, que vengan a apoyar a la gente de Independiente y a la comunidad latina más que todo, porque creo que estamos haciendo una, una buena representación a los latinos. Ok, gracias y éxito. Ok, muchas gracias. Ok. Y esaki tabata e entrevista dje hungadornan ku a hunga awenochi y djadumingu nos ta sigui ora ekipo di Uruguay ta bin enfrenta ekipo di Vitesse y naturalmente Yoshi Boneiru ta trece el e pa bo.